Wel, yn ym siwrt. Da trwynt i na, taw i swpliba. Siori, ddeth mi'n da. Tw gym arthans gyrst mis twy sicl dili. Adra rys twy sat sit sat chlech i'r da. Gedw i mi gwarchar. Mes yn chyr dybi. Raganas chwaf ebst chwils, da sim arthans. Tw ar a neba, chwenis sit chwebis. Rom chwen gawd zlebt. Da gawd i marchwb.